Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSAr baabute kessú hóbor leikké Mogor midiya ókkolor mazé. Yar baade Busidongor Foyasirir baabute Ruáingga koumor moloi ókkol Busidongottú adde Mongduttú 50 zon hañsé hañsé misá gobá dibolla buliyóre. Háir Moge hondila hondila drama ókkol gorédde, ítara zurum goijjé de ínoré cupaibolla. E Mog fool ói giyé goi. Te ínor baabute kessú hóbor Ruáingga koume fúno ki ki soledde Arkanor mazé, onora ziín manúic dekódde asé, iínoré misá gobá dhahaiyé de Mog bagiye. Háir, incállah, añára sidá cúru gorí. Aziya tarík óilde 23 tarík August 2025, aziya din óilde cónibar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián Busidongor Foyasirir baabute incállah añára zani. Toi Busidongor Foyasirir mazé ziyán mamala óiye de asé, yián already onora bekkúne hoi faro. Mamala óilde goto bosór 600or uore Ruáingga koumoré ziín Mog bagiye mari félaiyé de asé, ze tarár mani mari félaiyé de ínor ek bosór baade añddi nola dhoila borila neli aiccé de social media zoriya fura duniyattú Mog bagiré sip der, Mog bagi mani terrorist zalem de Ruáingga koumoré genocide goijjé de yián sabut ói giyé goi. Ínoré cupaibolla buliyóre Moge dhoila borila rasta ókkol apnar honó thaimot. Toi for example hísafe, yiántu mani añárar Busidongottú Ruáingga ókkolor torfóttu hoiyé de motafe, ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endila Ruáingga koumor kessú endila alem ulama ókkolore zoma gorí baade endila moloi ókkolor dhairi asan zubanor mazé hoitó sailé, ziínoré misá gobá dibolla banaiyé hoódde endila zana giyé, ziín niki 600or uore Ruáingga ókkolore mari félaiyé de asé. Iín Ruáinggar mora lac no, yáni militarir mora lacoré gobá dibolla. Toi yiántu soledde Ogostor 21 tarikor din, buijjó niya, goto foóru oriya. Endila Busidongor ziyán niki Foyasiri hoódde asé, yíanor mazé zai baade endila Mog bagi ókkolor torfóttu Busidongottú 30wá hañsé hañsé moloi ókkol, yar baade Mongduttú 20wá hañsé hañsé moloi ókkol. Total 50 zon hañsé hañsé Ruáinggar alem ulama ókkolore Mog bagi ókkole dhahaiyóre zoma goijjé. Ziínor mazé niki endila sówa hañsé hañsé bodda mosjidor imam ókkol asé Mongdur. Yar baade ar 10 zon hañsé hañsé Busidongor. Ziín bekkúnoré endila ulamar dhai yáto ulamar group banaiyé, mani Mog bagi ókkole. Ítararé dhahai baade mani bolazuri zobordosti gorí hátiyaror dhañrir mani muúntu rakíyore ítararé endila misá gobá diya bái de Mog bagi ókkole, kiyó hoddé hoilé endila ítara Mog bagi ókkolor kessú midiya ókkoloré logiyé de beca beci. Te loizai baade ítararé bidiyo goijjé Ruáingga koumottú misá gobá loiyé de hondila hoddé hoilé, ziín niki 600or uore Ruáingga ókkolore mari félaiyé de asé Foyasirir mazé, iín Mog bagiye Ruáingga maijjé de no. E thaimor mazé, yáni goto bosór Mog bagi loi militari loi larái óiye de thaimor mazé, Mog bagir torfóttu militariré maijjé de endila militarir mora lac hañddi ókkol en hoiyére gobá don hoi bidiyo goráiye hoddé zana giyé. Moloi ókkol, iín baade yó endila aró cót cót awam pablik ókkolore logiyé ze zagar mazé Ruáinggar mora lac hañddi ókkol uiththé de asé, onora ziín fotór mazé manúic ókkol dekódde asé endila eriya buijjó né. Endila cót cót Ruáingga ókkol iínoré zaga yíanor mazé loizai baade ódode Mog bagi ókkolor ziín niki midiya ókkol asé de asé, iínor muúntu Ruáingga koumoré hátiyaror bol dhaháiyore endila mani sip diyóre misá gobá diya báiye ítara Ruáinggar awam pablik ókkoloré yó dode. Yáni ziín mora lac hañddi ókkol asé de asé, iín Ruáinggar mora lac no, iín endila militari ókkolore maijjé de Mog bagiye larái óiye de thaimor mazé, iínor hañddi ókkol en hoiyóre yó Ruáinggar awam pablik ókkolor torfóttu endila fotó ókkol, bidiyo ókkol baade dhoila borila loiyé hoddé endila zana giyé. Yar baade aró Mog bagi ókkole sip diyé de Ruáingga koumor ziín niki alem ulama ókkol asé de asé ítararé, tuáñrar musolmanor ziín niki moloi ókkol asé de asé, tuáñrattú zodi cántir sáñte, amanor sáñte Arkanor mazé tákito mone hoddé hoilé, tuáñrattú añára Mog bagi ókkolor fúañti mili zuli ham gorá foribó, añáráre sapot gorá foribó, modot gorá foribó. Yar baade añára Mog bagi ókkolor namoré hóraf goríbolla buliyóre, tuáñrar ziín niki manúic ókkol baár decór mazé asé de asé, ítara ziín niki misá hotá hoódde asé hoóde, añára ziín niki eçé mora lac ókkol asé de asé, hañddi ókkol bái uiththé de asé, iín añára maijjé hoiyóre hoódde asé, iínor baabute hoóde tuáñrattú hoóde awaz tula foribó, mani fura duniyaiye zani fare fán. Yáni eçe zin mora lac asé de asé, yar baade Rohingya koumor zin activist ókkol, yáto media ókkol, awam public ókkole zin niki baad disi to hoódde asé, yáni addi ókkol zin Rohingya koumor hoódde asé, in Rohingya no, military hoiyóre fura duniyare hoódde tuáñrattú zana foribó. Ar dhoilla bodhoilla hátiyaror, mani bol daháiyore, hátiyaror nolor mutu Rohingya koumore misá dukabazi endilla dhoilla bodhoilla video gaira dhoilla bodhoilla report gaira loi hoódde zana giyé. Ar Rohingya ókkolor torfóttu no hoiyé de, te añára decór bútore Mog bagir sifor mazé así, Mog bagi ziyán hoódde asé, yían zudi añára no hoiddén hoilé Mog bagi añárare dóri loi zaibogói, yáto mari félaibo. Te añárattú ar endilla honó option nai, Mog bagi ziyán hoódde asé, yían añárattú bolazuri mone no hoiléyo bolazuri gorá forer, en hoiyóre Rohingya ókkolor torfóttu hoór. Háir Mog bagi ókkole zeto kisimor misá duka dagabazi dhoilla bodhoilla goríbo gorók, awam public ókkolore zaiyóre. Lekin ítara zin niki zurum goijjé de asé, in already duniyar muntu sabut ói giyé goi. Yar baade fara fara zaiyóre bolazuri Rohingya koumore zin gorédde asé, in ódode duniyar muntu, Mog bagir muntu hoó féliyó, ar dhíkat ódode duniyare hákikot zanar Mog bagiye folana tarikot folana zagat aiyóre endilla endilla goijjé, endilla endilla hoó bái en hoiyóre. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yían óilde Rohingya koumor hátiyar dóriya party zibá niki ARSA asé, ARSAr babote kessú Mogor midiyar mazé hóbor ókkol leikké, dhoilla bodhoilla ek zagar mazé dhoilla gorí Mogor zin niki faltu midiya ókkol asé, faltu midiya ókkol asé, inor mazé eriya. Hóde endilla Bangladecóttu hóde endilla budot bóri aiyóre, zibá niki ARSA hátiyar dóriya party asé, íba Arkanor mazé aiyóre, endilla hóde ítara hámla ókkol gorér Mongdur mazé dhoilla bodhoilla zagar mazé en hoiyóre. Buijjó niya? Mani yían title or mazé hoódde. In baade yó endilla aró oinno oinno kessú ítara, ítarar midiya ókkolor mazé leikké de zana giyé, Mogor midiya ókkolor mazé. For example hísabe ítara hoódde, hóde Arkanor mazé, Mongdur mazé táke de zin niki hóde awam public ókkol asé, ítara hóde Mog bagir hañsé dorhás gorér hóde, endilla zin bordari elaka asé de asé, inore tight fit goríbolla, hefazot goríbolla, kiyólla hoódde hoilé hóde musolmanor zin niki hátiyar dóriya party, mani hóraf nam estemal goríyore hoór ítara, buijjó né? Hóde ítara doror zoriya hóde, kiyólla hoilé ítara hóde bordari elaka mazé hóde ítara fak de gúre hóde, yar baade fura Bangladec ade Bormar zin niki Mongdur bordari elaka ókkol asé de asé, ítarar activity ókkol hóde sole, en hoiyóre hoór. Yar baade aró hóde hóde endilla diyan hañsé hañsé hóde ARSAr mani gáñthi ókkol luwat faiyé Mongdur mazé soledde Ogostor 17 tarikor din. Hondilla kuir háiya Mog ókkol, cúor háiya Mog ókkol só, 17 tarikor mazé zin niki diyan gáñthi luwat faiyé de asé, in Islami Mahaz hoiyóre zibá niki Rohingya koumor hátiyar dóriya party asé de, íbar gáñthi de in, ítara uniform fucák faiyé, Mogor midiyaye already leikké de asé. Yar baade yó ítarattú Islami Mahaz hoódde ítara de honó Mog bagire kessú no goré, gorí no fare aijjó. ARSA hoódde íbaye kuir mare fán marer Mogore zaga baza mazé. Toi Mogor midiya ókkolottu propaganda ókkol goríbolla honó rasta no táke de. Yáni ítara dhoilla bodhoilla fitna, dukabazi, hóbora hóbori hoddún tuli dóribo age Mogor midiya ókkolor mazé. Yar baade Mog bagi ókkole zaiyóre inore anjam de, yáni awam public ókkolore mare dóre. Yar baade ar kessú Bangladecor Bangali ókkol zin niki Gorib Gonda doriyar mazé mastar sai háda asé, ítarare yó dóri dóri Mog bagi ókkole dhoilla bodhoilla zai zulum goré in. Buijjó niya? Yar baade ítara aró uino hoiyó, eçe hóde ítara hóde kessú uniform dhoilla bodhoilla faiyé. Yar baade UNICEF-or, zibá niki UNICEF asé, eriya UNICEF hoilé onora sino, UNICEF-or logo diya hóde endilla duwa hóde kessú bag ó faiyé. Yar baade zin niki awam public ókkol asé de asé, ítara hóde musolmanor hátiyar dóriya zin niki asé de asé, ítara zure beci beci dhorot asé. Ar ítara hóde zailla budot, zailla ókkolor bud ókkolore estemal gorí, mani zailla sonna dóriyore hóde ítara lora sora goré Bangladec ade Bormar border elakar mazé. Toi aró dhoilla bodhoilla ítara hóde zin activity ókkol goré de asé, in hóde awam public ókkololla buliyore hótara. E dhoilla bodhoilla misá dukabazi beca beci hóbor ókkol ítara lamba goríyore leikké de asé. Te ar ítarar zoriya hóde endilla zin niki awam public ókkol asé, ítara muckilot ocántit asé, ítara lora sora gorí no farer, dhoror mazé asé, ar bica kina gorí no farer. Buijjó niya? Yar baade aró Rohingya koumor hátiyar dóriya party, zibá niki ARSA asé, RSO asé, baade ARA asé, ítara hóde endilla mani ki no hoó, already hóde Bangladecor mazé táke de hóde, refugee camp or mazé táke de hóde, ítara hóde thaime thaime hóde Bangladecor border siriyore hóde eçe Arkanor mazé aiyóre dhoilla bodhoilla goré. Te etolla buli hóde Mog bagi ókkolor torfóttu hóde border elakare tight fit gorá foribó, cánti aman gorá foribó no. Ehón hotá óilo de, Rohingya koumor bútore ziín niki tará hátiyar dóre party ókkol asé, inor nam dóijje, sirif ARSA hoó de íba ye Mog bagire mare de, kuñir mare fán. Buijjó né? Ar ARSA hoó de íba honó Bangladecor mazé nái, Arkanor mazé táke de. Arkanor mazé hoçé hoçé ARSA táke de iín already Mog bagi ókkole hoi fare. Te kuñir ókkole iíne mootor dhorore, mootor mani dhora de tola bóliyore zaga iín amar honó Mog bagi ókkol no za. Yar baade yó ítara dúkabazi mani propaganda goríbolla bóli ARSA Bangladecor mazé táki hoiyóre misá hotá ókkol hoódde. Bolke Islami Mahazor kemp gáñthi faiyé de diyan hañsé hañsé gorur urar dhoilla, iínoré ARSAr ikká tulí diyóre Mogor media ókkole hoór. Ek media mazé ARSA hoilé arek media mazé mani Islami Mahaz en hoór. Hondila dúkabaz dagabaz ókkol só Mog hondila. Buijjó né? Háir zeén ók, tuáñra zeto propaganda ókkol goríba goró, ziín niki Rohingya koumor hókolla mehénot goródde asé, ítararé kessú gorí no faribá. Tuáñra endila gáñthi luwat faibá de, honó hálotor mazé ARSAre luwat no faibá, no ARSAre mari faribá. Tuáñraré kuñir mare fán marer. Ar decór mazé Bangla, Mongdu Busidongor mazé táki de, húsusan Mongdur mazé border elaka ókkolor mazé ziín awam Mog ókkol táki de asé, ítarattú dhora forer. Awam Mogore ARSA ye honó hálotor mazé gorédde nái, goittó bóli eçé uggúa Mog tákiye no faittó. Buijjó né? ARSA ye maredde sirif kuñir bagi ókkol ziín niki asé de asé, iínoré kuñir mare fán maredde. Toi awam pablik ókkol dhoradde no, Mog bagi ókkol dhoradde. Buijjó né? Ar zaga baza mazé rasta foiçá tók, hálot tók, ziyót ók, maredde iín Mog bagire maredde, moredde iín Mog bagi moredde. Te fura duniyaiye hoi fare, fura Mog koumiye hoi fare. Te Moge zeto kisímor dúkabazi, dagabazi goríbo gorógoi. Moge sirif ARSA ye gorédde iínor hotá hoódde no. Edin na Bangladecor hókumotor torfóttu Mog bagittú dayi hoiyé de endila Mog bagir membar ókkol Bangladecor BGB dóijje de, BGB r óddo misá banodde endila Mog ókkol tuáñra. Buijjó né? BGB ye ziín niki tuáñrar Mog bagir membar dóijje de asé, iínor óddo tuáñra hoódde awam pablik ókkol Mog bagir gáñthottu hátiyar loiyóre dayi hoiyé de hoódde endila Mog ókkol tuáñra. Buijjó né? Háir cúkuriya bái, enol onora zani faijjó bóli acá gorír. Aró lamba gorí dhoilla borilla fitna ókkol goijjé de asé Mog bagir media mazé ARSAr babote, te iín dun hoibolla mone no hoór. Assalamu alaikum.